বাংলাদেশ থেকে 3 লাখ রোহিঙ্গাকে ফেরত নেবে মিয়ানমার। Rohingya, that Rohingya masalah kita sekarang. Eciyattu 5000, Bangladecóttu 3 lak manúic Bormá loi zaibou hoór. Cúruttu fúinnotti last fúinnotti hámaká faibá e ziníccán. Tóile ebar aiyó, manúic zuún loi zaibou hoór, ziín loi zaibou hoiyé, 5000, 3000. Malaysiar mazé hoiyé de Anuar Ibrahim zibá asé, ibáye announcement goijjé éçe, mani dhoóñr zagar mazé zaiyóre hoiyé, Bormár loi hotá óiye, Malaysiattú 5000, Bangladec refugee campttún 3 lak. Maincé ek ezza ezzonottú ezzone fusár gorédde e gorá noó. Kiyólla hoi faróne? Dhoóre. Bormát nozaibólla dhoóre. Ar hodúne hoódde añáráre hoindilla loi zadde, añárár hók añáráre denne, hondilla loi zaibóu de, yían toó dec do añárár zaga Arkanor bútore Mogó loi félaiyé, yían añáráre Bormá sórkare loi zaiyóre hoódde loi zaibóu, ki Rengum loi zaibóu de, ki Aikkaf loi zaibóu de, ki añáráre hon zagat loi zaibóu de. Eén hoiyóre sual ókkol gorát asíya. Mogor Bangladecór mazé kessú kessú niyúsor mazé yó hoór, ar kessú kessú niyúsor mazé yó nohoór. Ar kessú niyúsor mazé hoór, mani hoódde aijjó sóiyi né nosóiyi hoói nofarí, eénlla hoór. Malaysiar mazé hoói de yían sóiyi, mogor hoói de sóiyi. Mogor kiyór hotá? Malaysiattú 5000 Rohingya hoçé loi zaibóu de, Bormát loi zaibóu bóle, bólor hotá yá. Bangladecór refugee campttún 3 lak loi zaibóu bóle, aijjó bólor hotá. Zedin sóiyi loi zaibóu manúic, zedin loi zaibóu, hédin biccác goríba de, aijja añárár manúic, Rohingya manúic, Arkanor mazé, Bormár decót logiyói, eén hoiyóre hédin biccác gorí faribá de. Buijjó né? Toi loi zaibóu hoóiyerí, aijjó tohón loi zai nófela. Zedin loi za, édin hoói faribá de, manúic loi zaibóu de yían. Hotá buijjó né? Toi kintu Malaysiar mazé hoói diyé sóiyi, Malaysiar mazé hoódde, Malaysiar sórkare añár decór pablikóttu bicí ocánti ói zargói, Rohingya ókkolé zamela gorédde, e zamela iín añára nosái, añára tarár decór mazé taráre wafes dibollá sair. Manúic bekkún bidecót zaibólla bóliyoré ki gorér? Duadi gorér. Mogor decót zaibólla zettó nam niyáic dóijje, dhoore hon hoikká zaibóu fattha sára, onnó far dhairek. Yá ki hoódde añára loi zargói, hondilla loi zargói, añára keéngori zaiyum? Ar hodúne hoódde añára ehón zaiyum moi, añáráre gáñth boráddo diya noforibóu, gáñththan kúli dile óibou, añára fúñt gorí hoódde zaiyum moi. Kiyá eénlla hoór? Te eçé har hotá biccác goittám bái ain. Onorá ekkána gorí dhemak asé de yíanló báfi soó. Zudi bídiyo wa zudi gom lage, uggúa cíyar mari diba. Cenelor mazé notun óile sabskraib gorí diba. Zudi agottú lóti sabskraib goijjó de onoráre bicí cúkuriya. Te hás gorí aijjar bídiyor mazé motamot zaá di faijjí eriya. Assalamu alaikum.